Gudden Owend bei Dikrich TV. Haut aus engem Café, deen déi strategesch beschte Plaz huet, fir wann ee wëll den Depart vun der Kavalkad hei zu Dikrech materliewen. De Café Riva Weilenbar direkt bei der Sauerbréck war och dëst Joer duerfir erëm déi ideal Plaz, och wann de Cortège 2022 net méi op der gewinnter Plaz lass goung. 8 Mee 2022, An der Mäertensstrooss zu Dikrech ass Warm-up vun deene 46 Ween, déi sollen un der 54. Dikrecher Kavalkad deelhuelen. Awer d'Stëmmung ass zu deem Zäitpunkt schonn zimmlech hëtzeg. Zanter datt den Ieselsveräin d'Kavalkad organiséiert, huet dës just zweemol Paus gehat, 1991 beim Golfkrich an 2021 duerch d'Pandemie. Déi 1.800 Leit, déi 2022 um Cortège deelgeholl hunn, waren deemno zimmlech benzeg, dat et endlech sollt lassgoen. Ma natierlech hat een sech mega gefreet fir enk heihinner ze kommen, well keng Ahnung, et ass ëmmer een Highlight vum Joer an freet een sech ëmmer op d'Kavalkad. Et ass halt ongewinnt, dat dëst Joer halt am Summer ass, awer also am Fréijoer ass, awer natierlech et freet een sech awer. Dat ass ganz wichteg fir eis, well ech mengen, dat ass einfach een Highlight vum Joer. Mir fueren op Dikrech, mir fuere mat eisem Won, mir sinn all zesummen, mir kënnen e schéinen Dag verbréngen. Et mécht einfach mega Spaass. Méi intensiv géif ech och soen. Mir genéissen et nach eng Kéier méi. Duerfen hei ze sinn, nach eng Kéier duerfen esou ze fueren, wéi mer et gewinnt sinn. D'Ideeë sinn hinnen op alle Fall net ausgaange wärend der Pandemie. D'Theme vun der Kavalkad 2022 ware genee sou villfälteg wéi och soss déi Joren, och wann d'Messagen déi Kéier e bësse manner kritesch waren. Ob mam Superjhemp, mat Pohunnen oder mat Rousen, allgemeng gouf e Message géint Krich a Gewalt a fir Léift a Fridde verbreet. An och d'Visiteuren hu sech friddlech an happy gewisen. Zu hirer 25 bis 30.000 ware si komm, fir sech deen 2,2 Kilometer laange Fuescortège unzekucken. Mir si mega frou! Endlech rëm! Endlech! Endlech Kavalkad! Mir hu sou laang drop gewaart! Dat ass einfach ëmmer rëm schéin, ëmmer! Jo, eng gutt Stëmmung! Party, Party! Gutt Stëmmung! Jo. Verkleeden, gutt Stëmmung, ëmmer erëm cool. Oh wow! Dinosaure, dinosaure, c'est tout. C'est la première fois que je suis venu, je me suis dit que j'allais me déguiser, c'est tout. C'est la première fois. Et alors? Top, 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 top du top. Dat fir einfach e bëssen ze laachen an och jo Leit ze begéinen an sou, dat ass cool awer. Ma elo feiere mer alles wat mer an zwee Joer net gefeiert hunn, dat ass einfach op. Ja et ass top, Dikrecher Kavalkad ass ëmmer gäil, et sinn ëmmer vill Leit hei, et ass wierklech top, et ass ëmmer eng lass, et ass all Joer top, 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 top. Egal ob an der Alexis-Heck-Strooss, der Esplanade oder um Enn an der Avenue de la Gare, iwwerall waren d'Stroosse schwaarz vu Leit. Natierlech och fir déi 5 Tonne Kamelle, Schockela a Gadgeten an 3.500 Quarkbällercher entgéintzehuelen, déi si vun de Ween geworf kruten. Un éischter Linn awer fir endlech nees duerfen ze feieren. Och op der Kluuster, wou den DJ Paul fir gutt Stëmmung gesuergt huet, war wärend an no dem Cortège eng grouss Mass vu Leit zesummekomm, fir sech et gutt goen ze loossen. Also de Bilan vun dëser Kavalkad ass, datt ech, datt mer dat guer net erwaart hunn, datt esou vill Leit hei waren. Et ass fantastesch, d'Leit sinn all gutt gelaunt, si si verkleet. Jo, Succès fou! Prost! No 2 Joer, no 2 Joer keng Kavalkad, ass dat doten hei wierklech, muss ech elo wierklech soen, een, eng Réussite och, wann ee bedenkt, ne, all déi Leit, ne, déi dee Moment hei elo sinn. Mir hunn dat schéinstent Wieder hei zu Dikrech, de Béier ass gutt kal, wat wëll ee méi, ne? Méi spéit d'Kavalkad vum 8 Mee 2022 dierft op alle Fall an d'Annale vun der Geschicht agoen, wéinst dem Rekord u Leit, dem schéine Wieder, ëmmerhin konnten op deem Dag 21 Grad gemooss ginn, an als dat Fest, dat erëm Hoffnung opkomme léisst vu besseren Zäiten ouni Pandemie. Déi 120.000 Euro Depensen, déi esou eng Kavalkad mat sech bréngt, dierften op alle Fall labber kompenséiert sinn. Also am Moment, mir sënn iwwerglécklech, et ass herrlech geweecht, dat Wieder, et huet alles matgespillt, d'Leit hu matgespillt, et war wéi wann ni eng Pandemie geweecht wier. Also op der Esplanade, egal ob dat d'Alexis Heck war, d'Esplanade war, ob dat d'Kluuster war, ob dat duerno de Guewerof war, hei d'Gare heihinner. Et war einfach phänomenal, phänomenal esou vill Leit wéi mer haten. Awer och d'Cafetiere krute mat dëser Kavalkad e richtege Coup de Pouce, fir mat Zouversiicht Richtung Summersaison ze kucken. Ob am Zentrum vun Dikrech oder awer zum Beispill beim Café Riva, wou se fir d'Kavalkad déi beschte Plaz hunn, iwwerall waren d'Caféë struppevoll a konnten se sech kaum wieren virun de ville Leit, déi wollten zerwéiert ginn. Jo, a bei mer am Café Riva, do ass elo d'Raquel, d'Duechter vun der Patronne vun hei. Gudden Owend. Gudden Owend. Jo, Dir schafft elo zënter kuerzem hei mat am Betrib. Dir hutt d'Hotelschoul virdru gemaach. Wéi ass et hei am Café Riva ze schaffen? Et ass eng nei Experienz, dat ass mol sécher, an et gefält mer immens, zemools well d'Clienten immens si frëndlech a si sinn och scho méi gewinnt, dass mer elo hei sinn, well vue que dass de Café Riva schonn immens laang existéiert an mir am Juli elo 3 Joer maachen, wou mer hei sinn an jo, et gefält mer. De Café Riva, wat ass dat dann am Fong geholl fir e Konzept? Ech mengen, zënter dass deng Mamm an hire Partner, dat si hei ageklomme sinn, heescht dat Ganzt Violin Bar och. Wisou? Also et ass een Pub Bar, also ee Bar Pub an mir maachen och hei immens vill Konzerter an och Jam Sessions, wou d'Leit kënnen hei erakommen an einfach ufänken iergendeng einfach d'Musek ze spillen an jo, dat ass eise Konzept Musek. Dat heescht, do entstinn dann deelweis och ganz verréckte Saachen, wou een am Fong geholl guer net geplangt huet. Jo, genau. Dat ass dat am Fong, wat wat einfach esou speziell mécht, dass einfach d'Leit heihinner kommen an et ass och, ass och immens intim, fannen ech, jo. Mee bon, et ass elo net nëmmen, dass hei Café mat Musek ass, hei gëtt et och ganz gutt z'iessen. Jo, jo. A mir hunn och eng kleng Epicerie, wou mer och déi Produiten benotzen. A mir hu, also mir änneren och d'Kaart dëst, ech mengen am Mee ännere mer d'Kaart, jo. Mir wäerten nei, nei Saache maachen. Wat gëtt et dann hei? Mer wäerten Flammkuchen hunn, wäerten och Burgeren hunn an Bifana, Tapas mat eise spezielle Produiten. Dat heescht och éischter méi kleng Plat, wou een och vläicht ka méi deelen, oder? Genau, dat ass eise But, jo. Dass mer esou kleng Plate maachen, wou d'Leit kënnen einfach, einfach wéi, och e bësse wéi Tapas-Bar, jo. Nieft der Musekbar gëtt et zanter der Pandemie am Café Riva awer och eng Epicerie, wou et speziell ausgewielte Bioprodukter vu Lëtzebuerg an aus dem Ausland ze kafe gëtt. Neierdéngs ginn hei och Degustatioune vu Wäin an Gin ofgehalen. Op dëser Plaz kann ee sech awer och einfach nëmmen e bëssen zeréckzéien, wann et engem am Café mol eng Kéier ze vill musikalesch sollt ginn oder fir zum Beispill Sportsmatcher op der Tëlee ze kucken. Alles an allem probéieren d'Adelaïde Lemos an hire Partner, an elo zanter kuerzem och hir Duechter, ëmmer erëm nei Ideeën ze fannen, fir aus dem Café Riva eng ganz speziell Adress ze man. Bon, elo sidd Dir hei och mat ageklommen. Huet sech eppes geännert zënterhier? Bréngt Dir och neie Wand hei eran, dass nach eventuell nei Projeten entstinn? Jo, also ech sinn elo net direkt am Café, mee ech sinn momentan schaffen ech am Pop-Up Store an der Cloche d'Or. Do sinn och e puer vun eise Produiten erhältlech an normalerweis si mer do bis Enn Juli. An jo, do maache mer och all Weekend eng Degustatioun an jo, dat ass flott. An Dir hutt awer e ganz aneren Dram am Fong geholl? Jo, hunn ech. An zwar, ech wëll méi an d'Richtung Hotellerie goen. An zwar wëll ech mäin eegenen Hotel opmaachen. An ech mengen, dass dat heiten eng gutt Opportunitéit ass, fir mäin Dram kënnen ze erfëllen. Vläicht och mat engem bëssen aneschte Konzept wéi hei, dass dat och ee klengen. Eng Zesummenaarbecht ass an jo, kucke mer mol. Majo, dann wënschen ech iech bonne Chance. Villmools Merci. gesäit dono aus, wéi wann erëm géif Normalitéit zu Dikrech antrieden. Ee Fest nom aneren dierf nees ënnert den übleche Konditioune stattfannen. An esou war et och Enn Abrëll fir déi Dikrecher Fréijoersbraderie de Fall. Fir eemol war d'Braderie e bëssen éischter ugesat wéi soss déi Joren. D'Stocke vun de Butteker ware gutt gefëllt an hu missen e bësse geraumt ginn fir nei Wuer. Enn Abrëll huet sech de Geschäftsverband vum Feierdag méi grousst Interesse versprach an tatsächlech waren d'Stroosse vun Dikrech fir dës Fréijoersbraderie gutt gefëllt. Hei zum Beispill, wou se vu Schong iwwer Poschen a Wallisse bis bei Rimmen a Schalen e grousst Ugebuet hunn, ass et schonn direkt moies gutt ugelaf. Jo, also et ass u sech ganz gutt gelaf. D'Wieder spillt mat, d'Leit si motivéiert an bis elo si mer awer ganz zefridden. Also wann et esou weiderleeft wéi et elo leeft, dann ass alles am grénge Beräich. An ënnert de Cliente vun der Braderie waren och souguer schonn eng Partie Touristen, dorënner och där, déi et déi Kéier net esou wäit gepackt hunn wéi soss. Ja, erstes Mal, erstes Mal in Limburg, in in Luxemburg. Wir immer fahren durch Luxemburg. Nach France oder Spanje en nur sagt die, die Benzin, die, wie nennen Sie das? Petrol, ist, ist sehr teuer, so nicht so weit von Haus. Dëse Mann hei kënnt schonn zanter 10 Joer aus der Äifel op déi Dikrecher Braderie fir hei seng speziell Wuer unzebidden. Biischten an alle Varianten oder zum Beispill dës Méckebaatsch aus Lieder, déi ëmmer ganz gefrot ass. Awer natierlech huet een och ëmmer nees nei Verkafsstänn. Grouss Nouveautéit op der Dikrecher Braderie war awer dëse Pop-Up Store vun den zwou Start-Uppen Pilea an Archibald. Den Haapttruc ass wierklech Second-Hand Kleeder an Accessoiren fir d'ganz Famill, also ech hu fir Dammen, Hären a Kanner. An dann hunn ech awer och nach Planzen a gedréchent Blummen. Dat ass bëssen an der Pandemie entstanen, well ech dunn net konnt direkt lassleeën. Hunn ech geduet, ok, wann d'Leit elo keng Kleeder vläicht kafen, well se Homeoffice maachen, dann huelen ech Planzen a gedréchent Blumme era, bëssen Deko, fir sech et doheem schéin ze maachen. Nee, et ass alles lokal. Also alleguerte meng Kleeder si vu Privatleit. Ech kafen och guer näischt an, et ass näischt mat engem Grousshändler oder sou. Dat heescht, jo. D'Leit kënne mir einfach Saache bréngen, da kucke mer zesummen duerch an si kréien dann eng Kommissioun, wann et verkaf gëtt. Ech hunn eng Kannermark gegrënnt d'lescht Joer, also 2021, an dat ass eben eng Babymark, haaptsächlech fir kleng Kanner, awer och fir Erwuessener, dat heescht fir d'Elteren passend Kleeder mat de Kanner. Ech entwéckelen halt ëmmer erëm, ech designe selwer an da loossen ech produzéieren an voilà, all, also all. Fir den Hierscht kënnt eng nei Kollektioun eraus, fir de Summer kënnt eng nei Kollektioun eraus an ech kucken ëmmer iergendeppes dobäi ze hu fir Elteren a Kanner. Leider huet dëse Pop-Up nëmmen zwou Woche gedauert, awer an där Zäit waren déi zwou jonk Fraen e richtege Renner an der Dikrecher Geschäftswelt. Gutt Geschäftsidee, schéi Produkter, flott Presentatioun vun der Wuer, dat gouf vun der Populatioun direkt gutt ugeholl. Mir hu jo scho puer Pop-Uppe gemaach an also hei leeft et definitiv am beschten. De Feedback ass super, d'Dikrecher Leit si richteg frou, datt mer hei sinn an dat gëtt engem e richteg gutt Gefill a richteg Loscht ze schaffen. Also hei ass och wierklech jiddwereen, dee erakënnt, ganz virwëtzeg ass an och, wéi ech mengen, ouni Virurteeler vis-à-vis vu Second-Hand ass, wat soss net onbedéngt ëmmer de Fall ass. Dat heescht bis elo ass jo ganz, ganz gudden Echo. D'Braderie momentan ass nach e bësse roueg, mee ech mengen lues a lues kommen d'Leit. A soss, also d'lescht Woch, also dës Woch elo, wou mer elo hei waren, ass wierklech richteg gutt ugelaf an d'Dikrecher si richteg frou, dass mer hei sinn. Dat heescht, Dir kommt och eng Kéier erëm? Absolut. Mir wollten eigentlech verlängeren, mee warscheinlech klappt dat elo net, mee mir komme sécher erëm. Allgemeng schéint zu Dikrech no enger laanger metrosloser Zäit nees neie Wand ze blosen. Wéi eis de President vum Geschäftsverband verséchert huet, deet sech den Ament rëm zimmlech vill a punkto Commerce. Positiv ass, dat mer hei vill nei, vill Investisseuren hunn, déi nei Saachen opmaachen, déi et anescht maachen, souwuel Restauratioun, Bar, Lounge a Geschäfter. Pop-uppen a Galerië kommen och deemnächst heihinner. Ass positiv. Mir brauchen nach méi där, déi investéiere wëllen. Dofir maachen ech en Appell un alleguerten, déi Loscht hunn, hei zu Dikrech eppes ze maachen, Traut Iech, et lount sech. Eis Foussgängerzon ass et derwäert. Also Aan an Oueren ophalen, bis de Summer dierft sech nees munches veränneren an Dikrech. An dann ass och schonn déi nächst Braderie ugesot. Déi fält dann mam Kids Day vum Syndicat d'Initiative Enn Juli zesummen. Da kënnt och nees Liewen an déi Dikrecher Geschäftswelt. Déi lescht Zäit huet wéi iwwerall am Land an där Hinsicht jo alles méi lues gedréint. Elo awer schéinen och a punkto Commerce nees d'Saachen ze bougéieren. Wéi dat lescht Joer d'Epicerie Ketty an der Groussgaass hir Dieren opgemaach huet, war de Succès direkt do. Och hei konnten de Mix tëscht flotte Produiten a schéiner frëscher Presentatioun direkt iwwerzeegen a sinn d'Clienten och komm. Awer de Buttek war e bësse kleng. Wéi dunn Ufank dëses Joers direkt géigeniwwer de Bizer Kaffiehaus geplënnert ass, war d'Geleeënheet do fir zouzegräifen. Esou konnt hei pünktlech fir d'Braderie déi nei Ketty Epicerie opgoen. Jo, mir si frou kënnen d'Leit vun Dikrech hei kënnen an engem méi engem grousse Geschäft ze begréissen. Vue que dass mer an deem ale Geschäft net ganz vill Plaz hate fir eng Vielfalt vun de Lëtzebuerger Produkter ze presentéieren. Dofir si mer frou, dass mer méi Plaz hunn, fir kënnen nach méi Produiten de Leit ze weisen an ëmmer erëm och Neiegkeete wäerten hunn, fir ëmmer erëm de Leit eng Neiegkeet ze weisen. Dobäi ass de Kätti well méi wéi eng Epicerie. Op dëser Plaz gëtt e Gefill transportéiert, lokal, regional, nohalteg an awer och typesch lëtzebuergesch an exklusiv. Hei ass eng vun de wéinege Plazen zum Beispill wou de beléiften Genave Schokola aus der Schokolaterie vu Stengefort ugebuede gëtt oder awer déi nei jonk Gin Mark Opius. An elo huet de Kevin och eng Kollaboratioun mam Kënschtler Jacques Schneider ausgehandelt, dee fir seng flott Portraiten vun der groussherzoglecher Koppel bekannt ass. Jo, mir hunn d'Exklusivrecht mam Här Jacques Schneider. Do kréie mer reegelméisseg seng ganz nei Kollektiounen, ob dat vun de Biller ass, vu senge Kleeder oder och anere Saachen. Do hu mer d'Exklusivrecht an do wäert ëmmer erëm all Mount eppes Neies vun him an eisem Buttek ze gesi sinn. De Kevin Gillen probéiert virun allem ni stoen ze bleiwe mat sengem Geschäft. Hien ass ëmmer op der Sich no neie Produkter. Bei de Wäiner zum Beispill gëtt et e gewëssene Roulement, soudass och ëmmer nees Neits kann ugebuede ginn. Oder hie léisst selwer nei Produkter hierstellen, wéi d'Kätti-Nuddel a Form vum Lëtzebuerger Land. Ma dat wäert esou sinn, dass d'Leit kënne sech Plaze reservéieren, dass se kënnen zu enger Grupp kommen oder och eenzel fir Degustatiounen ze maachen. An awer och dono kann een einfach sur place gemittlech einfach e klengen Aperitif drénke kommen oder säi fettege Wäin genéisse kommen oder awer och moies fréi eng Tässchen Kaffi mat enger Wäffelchen. Dat kann ee ganz gäre spéiderhi maachen. Et dierf een also gespaant sinn, wat nach alles vum Kätti-Buttik an der Groussgaass zu Dikrech komme wäert. Eent ass awer scho sécher, Fir de Summer soll hei eng flott Terrass installéiert ginn a bis dohin dierft de Kevin dann aus dem ale Kätti den neie Knaus zauberen. Hei soll nämlech eng kleng Restauratioun ugebuede ginn, déi natierlech nees op regionale Produkter opgebaut ass. Am Autosmusée iwwerdeems, do ass elo déi nei Expo Départ en vacances ugaangen, wou d'Gefierer am Mëttelpunkt stinn, déi fréier benotzt goufen, fir an d'Vakanz ze fueren. Ier mer den nächste Mount méi am Detail dorop ze schwätze kommen, do wollte mer haut awer nach mol e klenge Réckbléck op déi leschten Ausstellung maachen, wann och net direkt am Musée selwer. Enn Abrëll, do hat den Alpine Club vu Lëtzebuerg nämlech seng éischt Sortie vum Joer mat Depart hei zu Dikrech. De Mauro d'Orlando ënnerwee mat sengem Alpine 310 vun 1984 op dat éischt Treffe vum Lëtzebuerger Alpine Club vum Jor. Hie selwer fiert eréischt zanter 2011 Alpine, déi Mark déi de Jean Rédélé 1955 a senger Heemechtstad Dieppe gegrënnt huet. Mee och wie spéit op de Goût kënnt, d'Liichtbau-Ikon aus der Welt vun de Sportsween bréngt hir Unhänger och haut nach ëmmer all direkt zum Schwärmen. Majo, den Fuerspaass hei beim Alpine ass immens flott, well et un sech wéi e Go-Kart ass an e läit gutt an de Kéieren. Et huet ee vill Spaass fir an ganz Lëtzebuerg hei ze fueren duerch déi enk Kéieren an et ass einfach onbeschreiflech, och vum Spaass hier. Wat natierlech dobäi kënnt, ass och fir drun ze schaffen, muss een e bëssen eppes kenne vun der Mechanik an dat ass dat an sech wat de ganze Spaass mécht. Haut also soll d'Saison offiziell agelaut ginn. Fir dës Fréijorssortie, grad ewéi fir all déi aner Touren, trefft een sech ëmmer op enger anerer Plaz. Haut ass de Rendez-vous zu Dikrech um Parking vum Lycée Classique. An do kënnen déi aner Clubmemberen et scho guer net méi erwaarde fir endlech lass ze fueren. Et ass einfach, de Sound ass einfach genial. Den Auto läit op der Strooss wéi e Go-Kart. Du fiers haut nach gutt am Verkéier mat, wëll den Auto weit ronn 1.000 Kilo, en huet 150 Päerd. Du hues e V6 hannendran, en 2,7 Liter. Jo, an jo, wéi gesot, dat ass einfach speziell, dat ass speziell. Ah bah disons que il faut pas avoir peur à l'entrée de virage, elle s'implique, elle s'imbrique dans le virage euh, très facilement grâce à un bon châssis et elle, elle, elle vacille au gré de la route avec plaisir et en très bonne performance routière. Because of the age of the car and the simplicity of the car, it's, it's you feel own with the car. When you drive it, it's, it's yeah, you are on the road yourself also. It's not that the car is, is underneath you, but you are inside the car, you are one with the car. And that, that and the, the sound of the V6, it, it's, it's amazing. It's, sometimes I, uh, yeah, uh, how do you call it? Chicken pox? No, that's not chicken pox, but uh, yeah, it feels very, very good to drive. Dëse Mann huet souguer eng laang Rees a Kaf geholl fir kënne beim Treffen dobäi ze sinn, einfach well déi Lëtzebuerger Stroossen déi beschte Konditioune bidde fir Alpin ze fueren. Hien ass duerfir vu sengem Club an Holland an de Lëtzebuerger Club gewiesselt. Because the roads are perfect and small roads and even you, you drive on roads you, you don't know that they exist and that's, that's uh, yeah, it's uh, driving yeah, like hell. It's, it's, I'm always coming back. Domat steet dësen Alpine-Fuerer awer net eleng do. De Lëtzebuerger Alpine Club huet Memberen, souwuel vun heiheem wéi och aus dem Ausland. Am Ganze sinn et der eng 60. D'Memberen kommen aus der ganzer Géigend, aus verschiddene Länner. Mir sinn eng international Gesellschaft, Däitschland, Frankräich, Belsch, Holland, déi och Leit regelméisseg op eis Treffe kommen. Fir Member ze ginn, muss een am Fong geholl, jo, Alpins passionéiert si virun allem an och eng Alpine am beschte fueren. Ok, c'est parti! C'est reparti pour un tour de 3 heures. À la prochaine! Dikrech huet jo eng ganz Partie Lycéeën an d'Schüler, déi komme vun iwwerall hier am Land. Besonnesch bei der Hotelschoul, déi jo eng ganz spezifesch Formatioun ubitt. A well d'Bus an d'Zuchverbindungen net ëmmer ideal sinn, ass et scho ganz praktesch, wann een och en Internat an der Stad huet. Mir waren eis ukucken, wat sou alles hannert de Mauere vum Internat Jos Schmit passéiert. D'Internat Jos Schmit ass an engem ganz moderne Gebai direkt nieft dem Militärmusée ënnerbruecht. Virdru war d'Internat am Gebai vum LCD an der Avenue de la Gare integréiert. Dës Institutioun gehéiert zu engem Grupp vun am Ganze 6 Internater, déi all vun der asbl Jacques Brocquart geleet ginn, eng Vereenegung vum Bistum, déi allerdéngs staatlech konventionéiert ass an och am Fong wéineg mat der Kierch ze dinn huet. Ech mengen, dat ass nach e bëssen an de Käpp vu fréier, datt am Internat e groussen Dortoir ass, gebiet gëtt an do Zucht und Ordnung ass. Dat déi Saach ass, dat ass eriwwer. Ech mengen, dat kennt een aus de Filmer vu fréier an aus den Asoen, déi esou gezielt ginn. Ech mengen, do ass e ganz grousse Schub komm, vill Modernisatioun. Ech mengen, um Gebai selwer mierkt een, do ass ganz vill geschitt. D'Kanner hunn alleguer en Eenzelzëmmer. Mir ginn wierklech individuell op si an. Si hunn ënnerschiddlech Rhythmen. Et ass net, datt d'Kierch do elo ganz vill Afloss huet. Ech mengen, dat ass eng asbl vu Jacques Brocquart, wou mir dann déi kierchlech Wäerter awer vertrieden, dat heescht Respekt, Gemeinschaft. Mee et ass awer net, datt si elo all Dag hei moies musse bieden a mussen an d'Mass goen. Dat ass net de Fall. D'Internat riicht sech un all Schüler a Schülerinnen, déi an engem vun de Lycéeën aus der Nordstad an d'Schoul ginn. Plaz ass hei fir 108 Jongen a Meedercher, déi all an Eenzelzëmmeren an an Unitéite vun all Kéier 12 Leit opgedeelt sinn, wou si wéi an enger Famill zesumme funktionéieren, wou si gemeinsamen Openthaltsraum mat Kichen hunn. D'Sarah hei zum Beispill, dat an der Hotelsschoul ass, ass ewell scho 4 Jor hei déi ganz Woch iwwer doheem. Jo, ech sinn immens gären hei, dofir sinn ech och scho 4 Joer laang hei, vue que zum Beispill bei den Aufgaben, wann ech Hëllef brauch, kann ech ëmmer en Educateur froen an ech sinn och no bäi vun der Schoul, wat ganz praktesch ass. Et huet ee sou gesot schonn ee festen Oflaf oder et huet een zum Beispill ee Kichendéngscht, wou da gereegelt ass, ween sech ëm wat këmmert, ween den Dësch deckt an esou weider a sou fort. Dat heescht e bëssi, et ass locker, awer et ginn och Reegelen. Dat hänkt ëmmer Stack vu Stack of, awer meeschtens klappt dat no enger Zäit. Ech soen ëmmer, dass am Internat ass meng zweet Famill, sou gesot. Dat Zesummeliewen ass awer och immens flott. A fir dass dat alles och esou klappt wéi et soll, gëtt all Unitéit vun engem Educateur begleet, deen sech déi ganz Woch iwwer vu mëttes bis owes spéit ëm si këmmert. Hien hat an Schoul seng Schaukelkichen. Hutt Dir kuerz Zäit fir mir bei mengem Franséisch-Exercice ze hëllefen? Jo, dat geet, kee Problem. Da weis mer mol, wat s de do hues. Dorënner fält wuel un éischter Linn déi schoulesch Begleedung. Duerfir sinn d'Educateuren och an enkem Kontakt mat der Schoul, fir ze wëssen, wou si eng Hand mat upake sollen. Awer genee wéi an enger Famill këmmeren si sech och soss ëm d'Wuelbefanne vun deene Jonken. Sou zum Beispill gëtt och owes zesumme giess, wou da kënne Problemer beschwat ginn. Mir sinn, wat ganz sécher ass, ass, datt mer jo keen Ersatz zur Famill sinn. Dat si mer nit. Mir sinn awer ëmmer eng, mir kucken eng professionell Bezéiung mat hinnen ze hunn. An awer sollen d'Schüler sech hei am Internat wuelfillen. An ech mengen do, wuelfillen ass engersäits Gebai, Zëmmer, awer ee groussen Deel ass och déi Leit, déi mat hinnen hei zesummeschaffen. Do musse si sech wuelfillen. Also musse mir si kucken, esou gutt wéi méiglech ze begleeden. Wat si mir? Dat ass schwéier ze soen. Eng Referenzpersoun, soen ech elo mol, hei am Internat, déi kuckt, déi natierlech hinnen och mol seet doheem, datt se sech un d'Reegele mussen halen. An op där aner Säit musse mer si kucken, datt et hinne sou gutt wéi méiglech hei geet. Dat heescht, mir mussen hinne sou schéi wéi méiglech Saachen hei ubidden, wéi een dat och doheem mécht, si an alle Situatioune begleeden. An duerfir hu si am Gebai vum Internat och eng Hellewull u Fräizäitugebueter. De Louis hei, deen an der Tëschenzäit op enger Cinquième classique am LCD ass, war direkt um Ufank vu senger Lycéeszäit an d'Internat komm, wou hie sech séier agelieft huet, net zulescht och wéinst de ville flotten Offeren, déi et hei gëtt. Am Makerspace hei zum Beispill ass hien den Ament mat engem Kolleeg am Gaang e Batmobil nozebauen, fir domat un engem Concours deelzehuelen. Ech maachen souwisou, also vu mir aus, ganz vill Musek an dann ginn ech öfters an de Museksall prouwen a sou Saachen. Oder och wéi hei am Makerspace maachen ech puer Aktivitéite mat oder wann eppes ugebuede gëtt oder och einfach mat Kollegen Computer spille kommen, sou Saachen. Awer et ginn och ganz vill soss Aktivitéiten ugebuede wéi an de Kino goen, Sport riwwer an d'Sportshal maache goen a sou. Dat mécht och ëmmer ganz vill Spaass. Mir haten 2006 méi nei an dat Gebai hei komm. Do hate mir, konnte mir vill matschaffen. Dat war nach de fréieren Direkter, den Här Backes, hat do mat Bâtiments publics an och mam Ministère vill Reuniounen, fir ze kucken, wat brauch ee fir datt d'Jonker ideal kënne betreit ginn, respektiv och kënne flott an engem Internat liewen. An do ass et esou, datt mir da probéiert hu sou Elementer, esou Säll och kënne eranzekréien, wéi ee grousse Museksraum, Fitness-, Konschtraum, och ee Makerspace, well dat awer Hobbye sënn, déi vill Jonker interesséiert. Respektiv wou mir wëllen och ubidden, och vill Sport. Mir kréien hei vun der Gemeng eng Sportshal zur Verfügung gestallt. Ma dat ass awer wichteg, bon, ob et üblech ass, mir si frou, datt mer et hei zu Dikrech hunn, datt mir et kënnen ubidden. Et huet net jiddereen déi grouss Raimlechkeeten an déi vill Plaz, wéi mir elo am Gebai hei hunn. Dat war eng Chance, déi mer hei zu Dikrech kritt hunn. Viru Corona war et fréier donieft och eemol am Joer eng Soirée fir d'Eltere ginn, wou déi Jonk dat ganzt Joer drop higeschafft hunn, mat Theater, Danz, Gesang an Zirkusakrobatik. Dat war elo déi lescht zwee Jore verluer gaang, awer et schafft een drun, fir nees alles ulafen ze loossen an duerfir dann och Wochenaktivitéiten an deem Sënn unzebidden. Awer esou Aktivitéite riichten sech hautdesdaags net méi onbedéngt no engem feste Stonneplang, mee no der Demande vun deene Jonken. Also et ass méi e variéierte Fräizäitangebot. Et mierkt een eigentlech an alle Beräicher, dass dat vill méi, vill méi oppe ginn ass, vill méi op de Schüler zentréiert, op seng Bedürfnisser, op seng Interessen, well mer jo eben och gären hätten, datt et den Jugendlechen heibanne gutt geet. A voilà, wann een dann alles imposéiert kritt, alles mat Reegelen, alles mat festgesaten Zäiten, du muss dat an dat maachen, Wat der näischt seet, dat funktionéiert net méi. Duerfir gesi sech d'Educateuren och zweemol d'Woch ënnereneen, fir eventuell Problemer ze beschwätzen. Hei gesi mer der zwee vun hinnen a Reunioun mat der Hauspsychologin, déi natierlech och am Hannergrond ëmmer mat dru schafft, fir datt kee vun de Bewunner a Bewunnerinne schoulesch oder privat ënnergeet. Am Internat Jos Schmit kréien déi Jonk och e gesonde Buffet ugebueden. Zoustänneg heifir ass en Traiteurmeeschter, deen och fir Educateur geléiert huet an hinnen zweemol d'Woch owes waarm an zweemol kal kacht. An hinnen natierlech och Atelieren ronderëm d'Thema Iessen ubitt. Reegelméisseg gëtt och mat him zesummen an den Unitéite gekacht. Et ass ni, si mussen ni matmaachen. Dat heescht, mir kucken ëmmer, dat mer do ee Gros vun 12 Schüler, dat do een Deel matmécht, fräiwëlleg. An een Deel gëtt zwar net forcéiert, dat heescht herno wat mat zesummen ass, awer d'meescht sinn awer herno zesummen. Dat heescht, mer fannen awer ëmmer esou eng Moyenne vun Touch vun de Stäck maachen awer mat. Wann ee elo fräiwëlleg Ateliere mécht, ass ganz verschidde wat d'Thematik ass oder wéi eng Motivatioun se dann och dee Moment hunn. Et hänkt och of wéini an der Woch et ass, well do komme vill Saachen derbäi. Och an engem Internat gëtt déi gesellschaftlech Entwécklung also net ausser Uecht gelooss. Besonnesch natierlech no de schwéiere Jore vun der Pandemie wëll een deene Jonken hei entgéint kommen, fir si erëm lues zeréckzeféieren zu engem Liewen, wéi mer et virdrun emol haten. Jo, mir probéieren eis schonn ëmmer do unzepassen. Ech mengen, mir si keng Insel hei am Internat Jos Schmit. Ech mengen, mir kréien déi gesellschaftlech Entwécklunge mat. Déi Jonk bréngen se mat an d'Internat, probéieren awer eng gewësse Linn ze halen vun Zesummenhalt, vu Liewen, vun Ënnerstëtzung, och vun schoulescher Betreiung a vu Reegelen, déi een och muss anhalen. Ech mengen, eng Gebai, wou 108 Jonker sinn, do musse gewësse Reegelen agehale ginn, soss ass d'Zesummeliewe schwiereg. Probéieren eis awer och do de Gesellschaft gegeeben unzepassen. Eleng geet schonn un, d'Lycéeën hunn, soss war et viru 15 Joer hat all Lycée säin bal selwechte Rhythmus. Haut kommen déi eng um eng, um 4, um 5, um 7 eréng. Do musse mir eis schonn um schoulesche Rhythmus upassen. Natierlech och d'Entwécklung an de Famillen, déi, wou et e bëssen an eng aner Richtung gaang ass wéi virun 20 Joer, wou méi Monoparentoen do sinn, wou mer eis mussen adaptéieren, wou och familiär mol Schwieregkeete sinn, wou mer da mat de Servicer zesummeschaffen. An jo, déi Entwécklung, déi se an der Gesellschaft sënn, sënn och hei. An do probéiere mir eis wierklech ze adaptéieren an unzepassen, ouni awer eis Wäerter an Iwwerleeungen, déi mer awer hunn a sou engem Internat, ganz ze vergeessen. Et däerf een sech net un alles upassen, et huet en eng gewësse Linn, wou mir awer flexibel sënn, fir se awer ze adaptéieren. Dat wa mer an Zesummenaarbecht mat Elteren an dem Ministère an och mat Jacques Brocquin, fir ze kucken, a wéi eng Richtung mer ginn. Mee och wann haut alles méi fräi ass, jiddereen am Internat säin Eenzelzëmmer huet a Jongen a Meedercher ënnert engem Daach liewen, sou huet sech fir de Jean-Claude Klopp eppes net geännert. Hien, dee virun 18 Joer och am Internat opgewuess ass, huet d'Qualitéit vun der Betreiung deemools scho genee sou gutt fonnt a genee dat huet hien och motivéiert, fir selwer emol eng moralesch Stäip fir anerer ze sinn. Déi éischt Woch Mee, do war an der Aler Kierch hei zu Dikrech eng ganz besonnesch Ausstellung mat Wierker, wéi een se net dacks ze gesi kritt. Wäertvoll Konschtgravuren aus dem Ufank vun der Renaissance a Kombinatioun mat ale Museksinstrumenter, déi de Visiteur mathuelen op eng musikalesch Rees vum 16. Bis an d'Nonzéngt Joerhonnert. Fir déi, déi d'Geleeënheet sollte verpasst hunn, hei e klengen Abléck an d'Expo Le Sang des gravures. Den Direkter aus dem Conservatoire du Nord zu Dikrech Sébastien Duguet an d'Directrice aus dem Geschichtsmusée Carine Welter am Gespréich mam Violonist Michel Igisch, deen dës Ausstellung am Musée an an der Aler Kierch zu Dikrech fir de Conservatoire kuratéiert huet. De passionéierte Museker, deen och fréier Proff am Conservatoire war, ass scho méi laang begeeschtert vu Gravuren, well een a ville vun dëse Konschtwierker all méiglech Zorte vu Museksinstrumenter erëmfënnt. Duerfir war d'Expo Le Son des Gravures och begleet vu Museksinstrumenter a vu Musek. Fir d'Expo selwer konnt de Michel Igisch op déi 40 Joer al Sammlung vun engem Luthier zeréckgräifen an esou Gravuren zum Virschäi bréngen, déi bis ewell nach ni gewise goufen a fir dës Ausstellung emol hu missen zum Deel a Stand gesat ginn. Restauréieren an deem Sënn, dass vill huet misse gebotzt ginn. An dann, ech hunn effektiv, ech hunn eng Woch ee Stage gemaach bei enger Pabeierrestauratorin, fir wéinegstens déi, déi sensibelst Saachen, fir déi einfach esou ze flécken, dass se duerhalen. Rësser zum Beispill an Knécker, fir déi ewech ze maachen a lauter esou Saachen an deelweis och propper ze kréien, wa se net aneschters propper ze kréie waren. An dat huet och geklappt. Le Son des gravures am Geschichtsmusée an an der Aler Kierch zu Dikrech huet Gravure vum 16. Bis an d'nonzéngt Joerhonnert gewisen, déi eelsten dovun vu 1514, ganz monumental Wierker, déi dacks Opträg vu Kinnekshaiser sinn, bis zu Alldagsszenen, déi och dat einfacht Vollek an zum Beispill Stroossemuseker duerstellen. Ganz real Tableauen an total fiktiv Geschichten, alles awer kleng Bijouen, déi fréier villen Zougang zu der Konscht erlaabt hunn, hautdesdaags awer éischter Seelenheetscharakter hunn. An de Muséeën sinn déi normalerweis am Archiv, an Tiräng. Dat heescht, dat gesäit ee sielen effektiv, oder et muss een op eng bestëmmten Ausstellung waarden. Also Dürer gëtt gäre gewisen, aner, aner heiansdo och déi bekannt. Mee Rembrandt zum Beispill, Rembrandt meng ech war, also et war eng schéin Ausstellung, hunn ech eng Kéier gesinn zu Saarbrécken zum Beispill an engem wierklech eng ganz grouss just mat Rembrandt-Gravuren. Mee soss ass effektiv haut ass dat e wéineg geheimnisvoll ginn, dat stëmmt. Déi 90 Wierker, déi am Kader vu Leçons de gravure gewise goufen, waren deemno schonn eppes ganz Exzeptionelles. Elo, wou d'Wierker awer de Wee aus de verstëbsten Archiven erausfonnt hunn, sollen dës méi dacks gewise ginn. Esou ass schonn am Juli eng Expo zu Lorry-les-Metz geplangt. An dat wor et dann awer fir eis Emissioun vun haut aus dem Café Riva. Vläicht just nach zum Ofschloss, Raquel, d'Fro un dech, Wat ass en nächsten Evenement, deen en op kee Fall bei Iech sollt verpassen? Eisen nächste festen Evenement ass de 4 Juni vum Antonio Belloni. Dat ass een Duo, wou hei laanscht kënnt. An jo, mir hunn och natierlech Wäindegustatiounen all Weekends an dat ass per Reservatioun. An jo, also all Informatioune fannt der ënnert Café Riva Violin Bar op eiser Facebook-Säit. Also onbedéngt do erakucken an natierlech iech schonn de Rendez-vous vum Juni virvermierken. Wat soss nach alles an nächster Zäit hei zu Dikrech ugesot ass, dat gesitt der elo an eisem Agenda. An domat ass meng Zäit fir haut eriwwer. Ech soen iech Äddi, bis an engem Mount nees. Den 28. Mee invitéiert de literaresche Café Bonsënne Bonsuewen op e Kannercafé mat der asbl Amuse, déi sech zum But gesat huet, de Kanner hir Kreativitéit z'ënnerstëtzen. Eemol de Mount ass elo ëmmer nomëttes vun hallwer 3 bis um hallwer 5 esou spillereschen Nomëtten am Bonsënne geplangt. Dat Ganzt riicht sech u Kanner tëscht 6 an 9 Joer an ass gratis. D'Reservatioun geet iwwer d'Mailadress info@bonsënnebonsuewen.com. De véierten a fënnefte Juni ass nees Béierfest am Park bei der Gemeng ugesot, op dat d'Philharmonie vun Dikrech all Joer invitéiert. Optakt ass de véierten um 17 Auer mam Concert vun der Big Band Opus 78. Duerno stinn d'Banden Root Ways a What the Funk um Programm, ier et owes um 10 bis moies um 3 mat enger Archer Party viru geet. Den Dag drop da gi vu mëttes um 3 bis owes um 9 Crazy Cube, Country Radio Gilsdorf a Spitzenfelder den Toun un. De Weekend drop, den 12 Juni, steet op genee där selwechter Plaz den Iesel am Mëttelpunkt. De Syndicat d'Initiative invitéiert do vu moies um 11 bis owes um 6 op hiert gewinntent Ieselsfest, wou d'Maskottche vun der Stad an all senge Forme gefeiert gëtt. Den 12 Juni invitéiert och d'Amicale Asazzenter Dikrech op eng éischt IVV-Wanderung vu 15 an 20 Kilometer. Depart ass tëscht 7 Auer moies an 2 Auer mëttes an Arrivée nomëttes um 5 bei der Al Seeërei. Umellen kann een sech op der Nummer 621 31 51 53 oder op amicale.dikerch@outlook.com. Dann huet de 15. Nees d'Aktioun Mam Vëlo op d'Schaff vum Mobilitéitsministère ugefaang, wou ee sech nach bis den 11. Juli androe kann. Ween an där Period 14 Deeg laang de Vëlo benotzt fir op d'Schaff oder an d'Schoul ze fueren, kann um Enn un engem Concours deelhuelen, wou et Bongen am Wäert vun bis zu 13.000 Euro ze wanne gëtt. Méi Detailer op www.mvos.lu.